Хоёр үдэрэй туршада Дамба-Дажа Заяевай нэрэмжэтэ Буддын шажанай ехэ һургуулиин дэргэдэ заншалта болоһон 12-дохи Хамба лама Даша-Дажа Этигэловэй «Үзэгдэл» гэһэн улас хоорондын бага хурал үнгэрбэ. Мүнөөдэр энэ хуралаа бидэ зорюулжа баярлажа байнабди. Юундэб гэхэдэ, хэзээ нэгэ хуралдамнай олон манай Лхагван дасанай дээдэ орлосотой ламанарые суглуулаад, бэе бэетэйгээ уулзажа, бэе бэеэ соносохо иимэ буянтай сагнай ерээд байна. Хуралдаанда хабаадагша бүхэн өөрынгөө һанамжа, дайралдаһан ушар, Этигэлэй Хамба ламын үзэгдэл юун болоноб, ямар хадаа тэрэнэй бэе 100 жэлдэ шахуу зандаа байнаб гэһэн асуудалнуудта харюунуудые үгэхэ, элидхэлнүүдые хэхэ аргатай байба. Мүнөө дэлгэрэнгыгээр үнгэргэхэ гэжэ түсэб табигдаа. Юуб гэхэдэ, энэ Этигэлэй Хамба ламын заларһанай һүүлээр хэдыхэн жэл соо хажуудань байһан хүнүүд ямар һанамжатай байнаб, энэ тэрэ үдэр бүхэнэй байдалда, наһан соонь ямар хубиралтанууд болооб гэжэ. Тэрэ гол тухай өөрынгөө юумэ хэлээбэл һайн гэжэ тиимэ удхаар яагаа. Юуб гэхэдэ, ондоо хүнүүд газаа тээһээ ерээд хэлэхэмнай хомор, эндэ байһан хүнүүд өөрынгөө байдал тухай ямар хубиралта ябанаб гэжэ, тэрэниие дэлгэрэнги хэлэхэ гэжэ юун, түсэб табигдаа. Хуралдаанда Монгол, Энэдхэг оронуудһаа түлөөлэгшэд ерээ. Ганданһаа Хамба лама Дамбажаб, Отхон-Баяр лама, Энэдхэгэй Гомон дасанай һаарамба Дэнзэн Чойнпол багша болон бусад хабаадажа, хуралдаанай хэмжээн үндэр болоо гэхэдэ алдуу бэшэ. Би мүнөөдэр иишээ ерээб шагнахаа, һонин юумэ мэдэхээ. Һайнай энээхэн үдэр бүри почти что ерээд лэ хүнүүдые асардаг бай, айлшадые холоһоо ерэһэн. Тиигээд лэ Хамба ламада ороходоо би гайхадаг, би өөрөө юун боложо байна гээшэб гэжэ. Ойлгоногүйбди бидэ. Но ерээд лэ мүргөөд лэ гарахадаа досоошни сэбэр болохо юм, сэхэ болохо юм, һанаандашни, сэдьхэлшни, но, баяртай ябаха юм. Тиигээд хүнүүдые асархадаа юун гэжэ хэлэхэеэ энээхэн һурахань. Дэлхэйн бүхы һүзэгтэн Ивалгын дасан руу ерэжэ, Этигэлэй Хамба ламын мүнхэ бэедэ мүргэдэг. Тэрэ сэдьхэлэй амгалан байдал үршөөдэг, асуудалнуудта харюу үгэдэг гэжэ тоологдодог. Этигэловэй үзэгдэлдэ адли юумэн түүхэдэ үгы гэжэ тэмдэглэхэ шухала. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Ивалгын аймагһаа.